Godmorgen. Nalunaaqutaq 07.13. Uffareerlunga, pinnersareerlunga atuariartoriaannanngorpunga, imaluunniit suli makinngilaq. Aa, ippassaq eqqaasassara annerpaaq. Nassaarigamiuk Siiva. Ujakkatillugu. Nassaarivoq, ujarneqarunnaarami. Hallo, Dagmarina. Naamik Siiva. Okay. Hallo, mobilerneq sianeraluaq. Freertugut. Aa. Bye. Tassanngaannaq sunerpunga kiaqarsuarlunga. Oj, eqqumasinnaananga. Aqagu misilitsittuusaarniariaratta nalaattorniarunarpara. Siiva suli soraanngitsoq. Taannannguaraasi. Naa, qassinngorpa? 17.48. Suli soraanngilluinnarpoq. Soraariarput neriartorniarsarissuaq. Ai, ilumoortumik naalliuusaqqaqaanga. Ilumoortumik timera iluaalluni nukikka ajorlutik. Kiaqarlunga, oqimaallunga. Ajuuippoq. Kammalaatiga aamma usiallattoq. Nuannersumik saassuara. Kammalaatiga allattoq reklamemut takusimavaa KNR-mi ataasinngorpat aallakaatitaq tassa. Arlallit takoreerpisiuk takuniarisiuk. KNR YouTube-iani aamma nassaarineqarsinnaavoq. Ai, tupallalaalerpoq. Hallo. Hallo. Assiliartoqaaq. Assiliissaanngilaq videoliunnuna. Hej. Hej. Hallo. Kipo? Imaqarpianngivik, ulloq naallugu sinippoq kiaqarunaq. Aa. Kissa. Suu. Nurfasin. Ullaaq eqqaamaniarpara atuarfik kiaruttartoq qioraqqinnguaq. Maani Hotel Qaqortumi nuannequtaasut ilaat. Qalipakkat Bootiminngaanneersut ersarissorujuugamik atorluarneqarlutik. Visitkorti takuneqarsinnaallutik. Logoi issiavinni. Inuisippallaanngikkaluarlugit inuiseriaraluit. Makku. Mamarisakka. Qujanaq. Nerisugut mamaraluaannaq. Tassa pappiliartortaratta. Massakkut Brugseniliaraarusukkaluaq. Sumuttutit? Cold cola. Allanik sikoqarpa? Ai. Kiaqangajakkami timinngui. Nå. Sutoorusuppi? Time. Aallanngilaata. Suna? Illit aallanngilaata. Ikku kufferti isigeqqajaagaluarpara. Akigillusa? Akisungajangaaramik. Ukunnguit. Iluaruntak angalalluni unnusulaaginnariarluni kivinnagilluunniit. Qimaannaq. Nuummi. Nuummiikkallaratta oqarnikuugama. Mersorfimmi 500-mik takuguma pisiarissavara. Taava saneqqutiinnaruttorlu 500 takugakku tigugakku akileriartoq. Siiva massakkut poortuerujoorpoq, uanga unikilloriarlugu innalerpunga. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, aqaguaasiit takoqqissuugut, aqagu pissanganaq. Qaqugu naluara karakterit tusaassanerlutik angusimanersoq, angusimannginnersoq tusaassavarsi. Ai, qanoq kisianni ajuit angusimanngitsooruma. Ai, ai, ai. Angussuut. Ajunngi, qujanaq isiginnaarassi, aqaguaasiit takoqqissuugut. Qujanaq likerisartunut, takusarpara immaqa likererrattartut YouTube-ikkut. Taavalu kommenteriisarnersoq nuanneqaaq. Takuss.